Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекураҫӑсем! Пирӗн килес уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Хӑнамӑр паян пирӗн Николай Балтаев, урӑхла каласан, Балтай Микуҫа, художник, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ. Ырӑ кун пултӑр, телекураҫӑсем! Салам пурсӑра та! Николай Михайлович, телекуравҫӑсем тӳрех ыйту кӗтме пуҫлаҫҫӗ. Пирӗн йӑли ҫав пек, хӑнӑхтарнӑ эпир телекуравҫа ҫавӑн пек майпа парне ҫӗнсе илме. Парнесене сӗтел ҫинче куратӑп, ыйтӑвӗ мӗнле-ши е ик-виҫ ыйту? Пулаҫҫӗ телекуравҫӑсем валли икӗ ыйту. Ӗнтӗ ҫак ыйтусене калас тетӗп. Вӑл ӑна пурте илтнӗ-ха ӗнтӗ, анчах та тепӗр хут калас теп. Хурав пирки калап ӗнтӗ. Кашни чӑваш хӑй патша, мӗншӗн ҫапла калаҫҫӗ? Тата тепӗр ӗнтӗ вӑл чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет. Мӗншӗн ҫапла калаҫҫӗ? Кам мӗнле шутлать? Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ экран ҫинче пулӗ. Кӑларӑм вӗҫленичченех халӑх 729 56 шӑнкӑравлӑр тархасшӑн. Ыйтӑвӗсем ман шутӑмпа ҫав таранччен кӑсӑклӑ, шухӑшламалӑх пур. Парнисем те питӗ чаплӑ куратӑп. Икӗ кӗнеке пулаҫҫӗ. Вот парнесенчен те суйласа илтӗм Юриех, Юрий Ювеналевӑн Юрка пиччен кӗнекисене. Тин кӑна тухнӑ пуль-ха вӑл ҫакӑ? Ҫапла тин кӑна тухнӑ, ҫавӑнпа та кӑтартас теп халӑха. Пӗрремӗшӗнче вӑл вот кӗнеке ман алӑра «Ювелирное искусство Сувара предков чувашей». Кӑштах уҫкаласа та кӑтартас килет. Сувар-Булгар. Вот вӑл ӗнтӗ питӗ ӑнӑҫлӑ, питӗ кӑсӑклӑ кӗнеке. Кунта тем те пур. Калӑпӑр, шкулта вӗренекенсен, институтра вӗренекенсен пурнин те вӑл тивӗҫтерет тесе каласшӑн. Вот ювелиркӑпа кам ӗҫлет, ҫакӑнта пӑхса кӑсӑкланма пулать. Тепӗр кӗнеки вӑл сувар-булгарсен культури, ҫапӑҫу хатӗрӗсем пулса кайни. Кун ҫинчен те вот хальччен пирӗн ҫакӑн пек пуян кӗнеке пулман. Юрка пиччене тем пысӑкӑш тавтапуҫ. Вӑл ҫакна мехел ҫитерчӗ туса пӗтермешкӗн, ҫын умне кӑлармашкӑн. Ну, эп шутлап, чи пысӑк ӗҫсенчен пӗри хальхи вӑхӑтра. Ҫапла, тӑван халӑхӑмӑрӑн пурлӑхӗ, Ҫапла. еткерлӗхӗ, мулӗ. Тӗлӗнмелле чаплӑ кӗнекесем, тӗлӗнмелле паха парнесем, хисеплӗ телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр. Яланхиллех, паллах, паянхи хӑнана хӑвӑр та ыйтусем парса пирӗн калаҫӑва хутшӑнма пултаратӑр. Икӗ пиллӗк. Нумай пулмасть эсӗ ҫавра ҫулна паллӑ турӑн. Ун пек чухне ҫын пӗтӗмлетӳ тӑвать. Тӗрӗссипе кашни пилӗк ҫулра пӗтӗмлетӳ тӑвать вӑл хыҫалла ҫаврӑнса пӑхса. Эсӗ паянхи куна ҫитсе мӗнле шухӑшсемпе кӗтсе илтӗн ҫак ҫавра ҫулна? Ҫапла, Марина, ман те халь дневник ҫинче икӗ пилӗк. Эп шутлап, вӑл чи пӗлтерӗшлӗ самантсенчен пӗри. Вот, ҫавӑнпа та пӗтӗмлетӳ тумаллисем те вот, анлӑ пулчӗҫ. Калӑпӑр, 50 ҫул ҫитсен хӑйне майлӑ, икӗ пилӗк илсен тата хӑйне майлӑ иккен. Апла эс хӑвна икӗ пилӗк лартаян, халӑхра каланӑ пек. Пурнӑҫӗ лартрӗ-ха, хам пӗлмес, вот мӗнлерех шутлатӑп. Вот лартмалла-ши, лартмалла мар-ши, анчах та каласа хӑвармалла мӗскер. Ҫак ҫулсем хушшинче тем те куртӑм, тем те ӑнланма тӑрӑшрӑм. Каллех ӗнтӗ кунта мана пулӑшрӗ хамрӑн йӑла-йӗркесем, хамрӑн ваттисен каласа хӑварнисем. Паллах, унсӑрӑн тӗнчене ӑнланса илме питӗ кӑткӑс. Вот, икӗ пилӗк вӑл сахал тесе каласшӑн. 55 ҫул вӑл нумай мар ҫак ҫӗр ҫинче. Вот ҫак тӗнчене ӑнланса илмешкӗн. Николай Михайлович, тӗнчене ӑнланса илме ҫынсем тӑван йӑла-йӗркерен пуҫламаҫҫӗ, вӗсем ют культурӑна вӗренме тӑрӑшаҫҫӗ, чӑваш чӗлхипе канашран иртейместӗн теҫҫӗ, ют чӗлхесем вӗренеҫҫӗ, вырӑса тухасшӑн, акӑлчана тухасшӑн. Ҫапла. Пурте тенӗ пекех, эппин, ӑслӑ шухӑшӗ ҫавӑ пуль. Ну, вот ун пек пулӑм, паллах, пирӗн йӗри-тавра пулса иртет. Анчах та пирӗн йӑла-йӗркере ваттисем ҫапла каланӑ. Тӗрлӗ тӗнчене тӗпче, вара хӑвӑн тӗнчӳне пуянлатма пултараян тенӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вот. Мӗн чухлӗ эпир, калӑпӑр, чӗлхе пӗлетпӗр, хамӑрӑн тӑван чӗлхене, калӑпӑр, вырӑс чӗлхине, акӑлчан, вот калӑпӑр, ман ывӑлсем тата ӗнтӗ чех чӗлхине пӗлеҫҫӗ, вӗсем тӑват тӗнчене тӗпчеме пултараҫҫӗ. Вот, тӑват тӗнчепе пуянланма пултараҫҫӗ. Ҫав йӗркене эпир енчен те ҫирӗп тытса пырсан, ваттисен сӑмахӗсене ҫирӗп тытса пырсан, паллах, эпир пуянланатпӑр, нумайланма пуҫлатпӑр. Вот ҫавнашкал тесе каласшӑн. Телекураҫӑсем шӑнкӑравлама пуҫларӗҫ те халех итлесе пӑхар пуль вӗсене, Иради. Пӑхаршӑн. Алло, итлетпӗр сире. Эсир уҫӑ эфирта. Калаҫӑр тӑрхасшӑн. Эпир сирӗн сасра кӗтетпӗр. Алло. Ага. Калаҫӑр тӑрхасшӑн. Ыйту ҫине хуравласшӑнччӗ. Чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет тесе. Мӗншӗн тесен чӑваш Чӑваш, чӑваш тунӑ чӑваша Турӑ пӗрремӗш ҫын, Турӑ тунӑ ҫын чӑваш. Этем ятлӑ сӑмах панӑ. Ячӗ те Адам ятлӑ. Ага. Эсир кам пулатӑр? Сирӗн ятна пӗлесчӗ. Ҫавӑнпа та, если чӑваш пӗтрӗ пулсан, Турӑ тунӑ ҫын пӗтет, тӗнче пӗтет. Кӑсӑклӑ хурав. Николай Михайлович мӗн тет? Малалла кӗтетпӗр ӗнтӗ. Малалла паллах. Малалла кӗтетпӗр. Чи интереслӗ хуравнине вара... Ҫавӑнпа Владимир сире. Тавтапуҫ сире, тавтапуҫ. Эпир малалла хуравсем кӗтме пуҫлатпӑр, мӗншӗн тесен ку шухӑшламалли ыйту. Ҫапла вӗт? Паллах, вӑл анлӑ шухӑшламалли. Май ҫук. Тата ӗнтӗ хӑвӑр мӗн шутлани те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Николай Михайлович, эпӗ пӗлетӗп, эсир нумай ҫул Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институтӗнче студентсене вӗрентетӗр, ӳнере вӗрентетӗр. Ҫапла. Чӑваш ӳнерне темелле ӗнтӗ. Мӗн кӗтни палӑрма пуҫларӗ ҫав студентсенче? Шанчӑк пур-и? Питӗ кӑткӑс ыйту, паллах, ку. Анлӑ каласа пама вӑхӑчӗ те сахал. Ну, кӗскен каласан мӗн калам. 2009 ҫултанпа эпӗ унта вӗрентетӗп. Вот. Ҫав хушӑра ӗнтӗ питӗ нумай вӑй хутӑмӑр унта. Унта пирӗн питӗ лайӑх кафедра. Унта ӗнтӗ эпир пӗр-пӗрне питӗ лайӑх ӑнланатпӑр. Пирӗн заведующий кафедри Раиса Михайловна Васильева, ректор вот, Наталья Ивановна Баскакова. Эпир пӗр-пӗрне питӗ лайӑх ӑнланатпӑр. Тӗрӗссипе каласассӑн эсир ҫукран пур турӑр. Ҫапла пуҫласа ятӑмӑр ҫакна. Николай Иванович Егоров пӗрремӗш пулнӑ пирӗн заведующий кафедра ертсе пыракан. Вот кунта пирӗн тӗллев пулчӗ ӗнтӗ пӗрремӗш вот пирӗн ума лартнӑ тӗллевсенчен пӗри хамӑрлӑха аталантарасси мӗнлерех майпа ну вот ҫак ачасене вӗрентсе кӑлармалла-ҫке пирӗн диплом тыттарса кӑларсамалла. Вот пурнӑҫра вӑл питӗ пысӑк яваплӑх. Вот малтан чи пысӑк ыйтусенчен пирӗн леш меслет е методика ҫавна тӑвасси пулчӗ ӗнтӗ. Унтан Методфонд тепӗр меслетсемпе хатӗрленӗ ӗҫ хатӗрӗсем. Вӗсем пач пулман пирӗн. Ҫавсене вӗҫех хатӗрлерӗмӗр студентсемпе питӗ пысӑк ӗҫ туса ирттертӗмӗр. Халь ӗнтӗ пирӗн культуринсенче кӗрсен те, стенасем ҫинче те калӑпӑр, йӗри-тавра та витринсем ҫинче пирӗн ӗҫсе курма пулать, ӑнлантарса каласа пама пулать. Вот эпир халь тӗрлӗ вот нумай пулмасть курав ирттертӗмӗр наци музейӗнче. Вот унта студентсен студентсен ӗҫӗсем пулчӗҫ. Питӗ кӑсӑклӑ пулчӗ. Вӑл пирӗншӗн питӗ вӑйлӑ аталану пулчӗ. Вот хуллен ҫав пек аталанса пыратпӑр. Вӑл эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх хальхи вӑхӑтра питӗ кирлӗ вӑхӑт. Ну, ҫак ӗҫе тӑватпӑр темелле ӗнтӗ. Мӗншӗн вот хальхи вӑхӑтра эпир ҫак эпӗ ҫак енӗпе ӗҫленӗ май ӗнтӗ хамӑрӑн ҫемьепе вот ҫынсем хамӑрӑн ҫынсем ӗнтӗ кунта Шупашкарта пурӑнакан ҫынсем ыйтаҫҫӗ хамӑрӑн япаласене. Вот. Вӗсене тӑвакансем ҫук темелле, сахал. Ыйтни паха. Эппин вӑл ҫынсене кирлӗ. Кирлӗ Паянхи ҫапла. чӑваша хӑйӗн культури, йӑли-йӗрки кирлӗ. Ҫапла. Эсир ӑна ҫав кирлӗлӗхе эсир туса патӑр темелле ӑна. Туса патӑмӑр, туйса тӑрапӑр, курса тӑрапӑр, мӗрсен. Тата туйдара, туйдаратӑр хӑвӑр. Ҫапла. Халь тата ӗнтӗ ҫав ӗҫе хутшӑна пуҫларӗҫ пирӗн студентсем те. Ҫак тӑхӑр ҫул хушшинче мӗн чухлӗ студент тухрӗ ӗнтӗ. Ҫак ӗҫпе ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Вот вӗсем тӗрлӗ студисенче, художественный шкулсенче вӗрентеҫҫӗ, хамӑрлӑха вӗрентеҫҫӗ. Апла эсир ӗҫ тухӑҫлӑхне, ҫимӗҫне курма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Хӑвӑр студентсем, сӑмахран, сирӗн патран вӗренсе тухса каяҫҫӗ, вӗсене пӗлӳ пани сая кайман, харама кайман. Эсир ҫав ӗҫе хӑвӑрӑн шухӑшсене вӗсен ӗҫӗсенче куратӑр. Вӗсем сапаланса ҫухалса урӑх ӗҫ шырама кайман. Вӗсем ҫак ӗҫрех кирлӗ. Ҫапла, вот вӗсем ӗҫ вырӑнне хӑйсем тума пултарайрӗҫ, хӑйсен ӑсталӑхӗпе. Чи пахи ҫакӑ. Кам калӑпӑр унта килӗнче ӗҫлет, ун пеккисем те пур. Мӗн тӑваҫҫӗ сӑмахран? Калӑпӑр вӗсем хушпу тухья пуҫтарма пултараҫҫӗ, бисерпа тӗрлеме пултараҫҫӗ, ал ӗҫне те рисунок, живопись, композици калӑпӑр, вӗсем вӗренсе тухаҫҫӗ. Тумпа, керамикӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Вот ҫавнашкал. Ҫак ӗҫ паянхи кун пирӗн вӑл ҫак саманара кирлӗ, кирлӗ туянакана кирлӗ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн патшалӑхтан те ҫак туризм енӗпе аталанать. Вот ҫак ӗҫре те вӗсем вӑй хураҫҫӗ тесе каламалла ӗнтӗ. Вӗсен хӑйсен ӗҫӗсене вӗсем тата сутаҫҫӗ. Унпа ӗнтӗ ҫемьене тӑрантарас тейӗпӗр. Эсир те ҫемьепе ӗҫлетпӗр тесе каларӑн та, ҫав вӗренекенсемшӗн сирӗн ҫемье ӗнтӗ вӑл чӑн-чӑн тӗслӗх. Тӗслӗх паллах. Мӗнле пурӑнмалла, мӗнле ҫемье йӗркелемелле, мӗнле аталанма пулать. Йӑлтах, пур енӗпе те. Сӑмах май каласан, пирӗн фондра пур ҫавӑн пек сюжет. Сан мӑшӑрун Людмилӑн, Людмила Балтаеван куравӗ уҫӑлнӑччӗ пирӗн тӗрӗ музейӗнче, Шупашкарти тӗрӗ музейӗнче. Ҫак самантра эпир телеграфҫӑсемпе пӗрле ҫав сюжета пӑхса илме пултаратпӑр. Режиссер хатӗр пулсан тархасшӑн. Курав тӗлӗнмелле пуян та хӑйне евӗрлӗ. Кунта анатри, тури, анат енчи чӑвашсен эрешпе, тенкӗпе, вӗтӗ шӑрҫапа, хуртпуҫҫипе капӑрлатнӑ тумӗ. Халӑхӑн авалтан килекен ӑсӗпе ӑсталӑхне палӑртакан тухья-хушпу, ама, шӳлкеме, тевет тавраш илемлӗ хайлав шайӗнче. Вӗсем кивелсе иртнӗ ӗмӗре юлнӑ пек мар, чӗррӗн, яр-уҫҫӑн, чӗнӳллӗн курӑнса хальхи чӑваш хӗрарӑмӗн ӗлӗкхилле ӗҫченлӗхне кӑтартаҫҫӗ, тӗнчепе тан ҫӗнелсе аталанас кӑмӑлне туйтараҫҫӗ. Шкул хыҫҫӑн Питӗрти текстиль институтне вӗренме кӗнӗ Елчӗк хӗрӗн шӑпи ҫав хулара кӳршӗ ял каччипе художника вӗренекен Николай Балтаевпа паллашса пӗрлешмен пулсан, тен, пачах урӑх ҫулпа кайнӑ пулӗччӗ. Тӑван халӑхӑн тумӗпе кӑсӑкланасси шӑпах мӑшӑрӗ сансӑр пуҫне ҫакна никам та тумасть тесе хистенинчен пуҫланнӑ-мӗн. Кӗнекесене уҫса, тӗпчесе ҫаксене тумсем тума пуҫларӑм. Малтан кӗпесем ҫӗлерӗм. Паллах, вӑл чӑн тӳрех пулмасть, ӑна ун патне чӑтӑм нумай кирлӗ. Вара ӗнтӗ кӗпесем, унтан ҫак хушпу, тухьясем тума пуҫларӑм. Ай, пултӑр-ха ӗнтӗ тесе мар, тӗпрен шухӑшласа вӑл пултӑр тирпейлӗ, кӑсӑклӑ, тытса пӑхма кӑмӑллӑ япаласем пулччӑр тесе тӑрӑшса тунӑ. Людмилӑн тӗрекӗ мӑшӑрӗпе ывӑлӗсем. Ҫавӑнпах вӑл хӑйӗн хайлавӗсем пирки ҫемье ӗҫӗ тет. Капӑрлӑх хатӗрленӗ чухне тимӗр е кӗмӗл пайӗсене арҫынсем ӑсталаса параҫҫӗ. Ачисене ҫак ӗҫе мӗн пӗчӗкрен ҫыпӑҫтарнӑ. Ачисем те ҫуралсанах ашшӗ-амӑшне пурнӑҫа вӗрентме пуҫланӑ. Тӗпренчӗкӗсене каҫсерен юмах-халаппа, хамӑрӑн сӑпка юррисемпе ҫывӑрттарса ярас тесе Людмилӑн халӑх сӑмахлӑхне шӗкӗлчеме тивнӗ. Вӗсем вара тӗрлӗ сӑнарсем ҫуратнӑ. Ҫав сӑнарсем халӗ ӑстаҫӑн аппликаци мелӗпе ӑсталанӑ панно ӳкерчӗкӗсенче. Нумай пулмасть ывӑлӗ авланасси ҫинчен пӗлтернӗ те амӑшӗ каллех пултарулӑх шыравне путнӑ. Атиллӑна Ятне кура тивӗҫлӗ чӑваш тумӗпе, хамӑр йӑла-йӗркепе туй туса панӑ Балтаевсем. Вӑл малтан паллах пулнӑ тухьяпа, ҫакӑ пулнӑ кайран эпир те туй вӗҫӗнче тӑхӑнтартнӑ хамӑр йӑла-йӗркепе хушпу. Каччӑ шупӑрӗ ҫинче пурнӑҫ йывӑҫҫи, ун ҫинче ылтӑн ӑмӑрткайӑк ами, сыхласа упраса тӑракан амӑшӗ пек. Кинӗн тумӗ ҫинче те кашни эреш пӗлтерӗшлӗ. Чӑвашла ирттернӗ туя интернетра курсан чылай ҫамрӑк интересленсе кайнӑ. Людмила патне канаш-сӗнӳ ыйтма, туй тумӗ ҫӗлеттерме килнӗ. Туй пулсан ӗнтӗ ман та ҫавӑн пек эрех туй ирттерес килетчӗ. Курава шкул ачисене илсе килсе кӑтартсассӑн, енчен те ҫак пӗчӗк ачасем хӑть икӗ-виҫӗ юмах хамӑрӑнне пӗлсессӗн те, эп шулап ҫак тӗнчере пулать ырӑ ҫеҫ. Ҫавӑнпа та пирӗн пулнӑ питӗ тивӗҫлӗ те пуян несӗлсем. Вӗсем пире парнелесе хӑварнӑ питӗ тивӗҫлӗ пурнӑҫ. Ҫак пурнӑҫа пирӗн тивӗҫлӗ шайра тытса тӑрса аталанса малалла та ҫавӑн пек пурӑнасчӗ. Вӗсене нихҫан та манса каяс марччӗ, мӗншӗн тесессӗн вӑл пирӗн чи вӑйлӑ пуянлӑх. Енчен те ҫак пуянлӑха эпир упратпӑр, эпир халӑх пек ҫӗр ҫинче пурӑнатпӑр ӗмӗр-ӗмӗр. Ҫапла пултӑр. Тӗлӗнмелле ӑслӑ сӑмахсем калать Людмила. Кашни чӑваша ӑнланмалла, чунне ҫывӑх тата шухӑша каймалӑх. Унсӑр пуҫне пӗрлешес текен ҫамрӑксем сирӗн пата пыма пултараҫҫӗ пуль. Ӑҫта тупмалла, мӗнле телефонпа шӑнкӑравламалла, мӗнле саккас памалла ҫакӑн пек туй тумӗ сӑмахран. Ӑна ӗнтӗ халь интернетра та пӑхса тӗпчеме пулать. Каплан тепӗр мода ҫуртӗнче улттӑмӗш хутра ултҫӗр ҫиччӗмӗш пӳлӗмре вӑй хураппӑр. Унта пирӗн кашни кун тенӗ пек курав иртет. Килсе пӑхма пултаратӑр. Унта пӑхса киленме те пулать, ларса калаҫма та пулать. Ну, ҫавӑн пек вырӑн. Питӗ лайӑх. Мода ҫурчӗ Шупашкарти мода ҫурчӗ. Дом мод урӑхла каласан улттӑмӗш хут ултҫӗр ҫиччӗмӗш пӳлӗм ҫапла. Ҫапла. Питӗ кӑмӑллӑ. Эпӗ пӗлсе тӑрап пирӗн телекуравҫӑсене те эсир тараватлӑн кӗтсе илетӗрех. Килеҫҫӗ, паллах, кӗтсе илетпӗр, килеҫҫӗ унта. Вот пӗлтӗр, калӑпӑр, Йӗпреҫсем ҫавӑн пек питӗ вӑйлӑ туй турӗҫ. Кӑҫал вот Урмартан те вӑл Леонид Николаевӑн ывӑлӗ, весь чӑвашла нумай пулмасть Вот кӗрлеттертӗмӗр тейӗпӗр. Туй. Туй питӗ вӑйлӑ Ай, пулчӗ. кӑмӑллӑ. Интернетра питӗ ҫамрӑксем кӑсӑкланаҫҫӗ. Чӑвашла туй ирттересшӗн. Урӑхла ҫамрӑксем килчӗҫ халь. Хамӑрпа кӑсӑкланакан, хамӑра сумлакан, ӑслӑ-тӑнлӑ ҫамрӑксем, шухӑшлакан ҫамрӑксем. Ҫапла вот халь нумай пулмасть каласа хӑварам тӳрех манса кайчӗ. Чехинчен унта Чехине качча кайнӑ пӗр чӑваш хӗрачи. Вот вӗсем те вот килсе ҫакӑнта туй турӗҫ чӑвашла. Вот вӗсем те тухья тата ытти декабрьсем туса патӑмӑр. Шел пулин те пурте ун пек мар-ха. Анчах ӑслисем хыҫҫӑн вӗсем те утӗҫ тесе шутлатӑп, шанса тӑратӑп. Мӗншӗн тесен вӑл хамӑрла, илемлӗ, мӑнаҫлӑ. Телекуравҫӑсем шӑнкӑравласах тӑраҫҫӗ, Николай Михайлович. Итлесе пӑхар-ха тепӗр телекуравҫа. Алло, итлетпӗр сире. Эсир уҫӑ эфирта калаҫатӑр. Петр каланӑ. Чӑваш юрри, ташши, тӗрри пӗтсессӗн чӑваш пӗтет тесе каланӑ. Кӑсӑклӑ. Хусанкай Петр. Ага, йышӑнатпӑр хуравне. Хусанкай Петр каланӑ. Петр Хусанкай сӑмахне йышӑнатпӑр. Камӑн кӑсӑклӑрах хурав пулӗ, кӑларӑм вӗҫӗнче ҫеҫ паллӑ пулӗ ҫакӑ. Николай Михайлович пӗтӗмлетӗвне калаҫу вӗҫӗнче тӑвӗ. Парнене хӑй суйласа илнӗ телекуравҫа парӗ. Тавтапуҫ сире пирӗн кӑларӑма хутшӑннӑшӑн, хурав панӑшӑн. Ҫапах хисеплӗ телекуравҫӑсем сиртен ыйтусем те кӗтетпӗр. Ыйтӑвӗ тата Хӑнамӑрӑн ыйтӑвӗсем те кӑсӑклӑ-ха. Вӗҫӗ-хӗррисӗр шухӑшлама пулать. Ҫак кӑларӑм вӑхӑтӗнче кӑна мар, кайран та ӗмӗрӗпех. Тӗлӗнмелле ыйтусем пачӗ Николай Михайлович пире паян. Мӗнле ӗҫпе пурӑнатӑр паян студентӑрсемпе? Вот пирӗн халь ҫак кунсенче питӗ хӗрӳ самант пулса иртет. Эпир хатӗрленетпӗр Чӑвашла Ҫӗнӗ ҫул ирттермешкӗн культура институтӗнче вӑл ик эрне пулса иртет ӗнтӗ, ҫав вунпиллӗкмӗш числосенче пуҫланать. Ик эрне Ҫӗнӗ ҫул уявӗ. Ик эрне Ҫӗнӗ ҫул уявӗ ҫав хамӑр ӗнтӗ мӗн вот культура институтӗнчех ирттеретпӗр. Унта пирӗн питӗ пысӑк вырӑнсем пур, ҫавӑн пек театрализованный тепӗр ӗнтӗ куравсем пулса иртеҫҫӗ унта, ачасене чей те ӗҫтеретпӗр, Парнесем те паратпӑр Хӗл Мучипе Юрпике. Эп ӑнланмастӑп, мӗнпе уйрӑлса тӑрать вара ахаль Ҫӗнӗ ҫул каҫӗ? Кашни, каҫару ыйтап, кашни шкулта, кашни культура ҫуртӗнче, кашни ялта ирттерекеннисенчен сирӗн чӑвашла уяв тени Чӑвашла ӗнтӗ вӑл пирӗн юмахсем унта. Пирӗн юмахсемпе пулса Чӑвашла юмахсем. Чӑвашла юмахсемпе паллах пулса иртет. Унта чӑвашла Юрпикепе Хӗл Мучи пӗрремӗш хут ҫак самантра ӗнтӗ вӑл вот асамлӑ самант пулса иртет. Ун пекки хальччен пулман. Вӗсен тумӗ те ӗнтӗ чӑваш эрешӗллӗ пулин те. Питӗ капӑр пулать унта чулсемпе те унта ҫавӑн пек тӗрлӗрен пусмасем унта, ну, тӗлӗнсе каймалла. Патакки мӗне тӑрат. Курас килет. Тата калӑпӑр унта мӗне. Хутаҫҫисем ҫавӑн пек веҫех хамӑрла чӑвашла ӗнтӗ унта тӗлӗнмелле ӗнтӗ. Вот килсе курса савӑнма пултаратӑр пирӗнпе пӗрле. Унта савни кӑна сахал-ха ӗнтӗ вӑл. Ҫав тӗслӗх пулса тӑрса ытти ҫӗре те салантӑрччӗ. Мӗнле тума пулать ҫав ӗҫе? Пурте кӗреймӗпӗр эпир ҫав уява. Икӗ хушшинче маршрутпа эпир унта шута илнӗ. Вот ҫав халӑха ӗнтӗ эпир кӗтсе илсе ӑсатса хатӗр пӑрмаях ҫак икӗ хушшинче. Ну, кайран та килсе пӑхма пултаратӑр капла ӗнтӗ. Унта пирӗн питӗ хитре институт культура институтӗнче вот, ҫыннисем те тараватлӑ. Юрать, ҫӗн ҫул иртет, пурнӑҫ малалла тӑсӑлать. Вара эсир ҫуркунне ӗнтӗ диплом ӗҫӗсене хӳтӗлеме хатӗрленетӗр. Мӗнле ӗҫсем хатӗрленсе пыраҫҫӗ халь, пиҫсе пыраҫҫӗ студентсемпе пӗрле? Студентсемпе ӗнтӗ эпир ҫак ӗҫе ҫак сентябрь уйӑхӗнчех калаҫнӑ, палӑртнӑ, хуллен хатӗрленсе пыратпӑр. Анчах та темӑсен ячӗсене ӗнтӗ хальлӗхе калӑпласа ҫитермен-ха. Мӗншӗн вӗсем шырав ӗҫӗнче кӑшт улшӑнма пултараҫҫӗ вӗсем. Мӗншӗн малалла приказпа вӑл каять. Вот. Ҫавӑнпа та, паллах, палӑртса хӑвармалла, пӗтӗм темӑсем хамӑрлӑхпа ҫыхӑннӑ, чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ. Вӑл ӗнтӗ йӑла-йӗркепе те, тумтирпе те, сӑмахлӑхпа та вот ҫак диплом ӗҫӗсенче курӑнаҫҫӗ вӗсем. Вот пирӗн вӑйлӑ каллех калап ӗнтӗ специалистсем, пултаруллӑ ӗҫлекенсем, вӗсем студентсене пӗрмаях пулӑшма хатӗр, пулӑшса диплом ӗҫӗсене тивӗҫлӗ шайра туса эпир ҫынсене кӑтартатпӑр. Туми вӑл капӑрлӑхӗ пӗр-пӗр ытти йӑла-йӗркере усӑ курнӑ япала-и Енчен те шала кайса тӗпчемесен унӑн пӗлтерӗшне аваллӑхра, сӑмахлӑхра шырамасан вӑл ниепле те тӗрӗс те илемлӗ пулса тухмасть. Ҫавӑнпа ӗнтӗ эсир студентсемпе хӑвӑр пекех, Ҫапла. ҫемйӗр пекех чӑваш сӑмахлӑхне тӗпчетӗр пуль ӗнтӗ. Паллах, кӗнеке уҫса ларни кӑна сахал, ӳкерчӗксем пӑхса ларни кӑна сахал. Вӗсем мӗн пӗлнине ӗнтӗ пире каласа парса эпир ушкӑнпа ҫакна сӳтсе яватпӑр. Вара питӗ кӑсӑклӑ япаласем пулса тухаҫҫӗ. Калӑпӑр. Пӗрлехи калаҫура. Ҫапла. Мӗншӗн хӑш чухне вот мӗнле эпӗ ӗнтӗ ҫак тӗслӗхе туса ирттеретӗп хамӑн ывӑлсемпе. Калӑпӑр, халӗ пӗр питӗ тачӑ ӗҫлетпӗр хамӑрӑн, ну, хамӑн ывӑлпа, Азаматпа. Вот. Эпӗ калап, атя эс каласа пар деп, хӑв мӗн шухӑшланине, мӗн тӗпченине. Вара вӑл каласа панӑ чухне хӑй ӑнланса илет, мӗн тӗпченсе, мӗн патне ҫитессине. Вот ҫавӑ кӑсӑклӑ. Эпӗ ӗнтӗ тӗртсе ӑнлантарса пырап кӑшт. Пирӗн телекуравҫӑсем каллех шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ, итлесе пӑхар-ха. Ырӑ кун пултӑр, калаҫӑр тархасшӑн. Эсир эфирта. Ырӑ ир. Ырӑ ир. Итлетпӗр сире. Ырӑ ир, эпӗ Шупашкартан. Сире ырлӑх-сывлӑх, телей сунасшӑн. Сире те. Ҫакӑн пек хам, хам шухӑшпа эп каласшӑн. Ҫакӑн пек чӑвашсем хамӑр хушӑмӑрта халь вӗсем ҫамрӑк-ха, ҫавӑн пек хӑйсен ӗҫӗсене чунтан, чӗререн туса пыракансем пур пулсан чӑвашла пӗтмест. Тата эп шутлатӑп, чӑвашсен пирӗн чӗлхе чӗлхе ҫинчен калаҫ яланах калаҫҫӗ, мӗн чухлӗ илтнӗ. Тӗрлӗ ҫӗршывра кашни унта ҫавӑн чухлӗ сӑмах, унта ҫавӑн чухлӗ сӑмах. Кашни ҫӗршывра ҫавӑн пек сӑмахсем пур пулсассӑн вӑл пирӗн тахҫанах, ӗлӗк миҫе ҫул никам та тухкаса та тӑвайман пуль-ха халь. Питӗ, питӗ вӑрӑм каялла ӗлӗкхи вӑхӑтри ӗлӗкхи вӑхӑтри сӑмахсем тупса калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа шутлатӑп эп пирӗн вӑл вӑрӑм, анлӑ сарӑлнӑ чӑваш чӗлхи. Чӑваш тата ӑслӑ шутланать. Потом мӗншӗн тесен ҫут ҫанталӑкпа ҫывӑх тӑрать хӑйне хӑй. Ҫут ҫанталӑкран ӑс илсе пырать тенӗ пек. Пӗччен пек шутлап. Ырлӑх-сывлӑх телей сире. Тепӗр ыйту пур вӗрентсе чӑвашла ӗҫлеҫҫӗ пӗрле ҫавӑн пек пулнишӗн саламлатӑп сире, ырлӑх-сывлӑх, ӑнӑҫу сунатӑп. Тавтапуҫах. Сывлӑх пултӑр. Тавах ырӑ сӑмахӑршӑн аслӑрах ҫынсен шухӑшне эпир сӑмахне пил пек йышӑнатпӑр. Паллах, паллах. Тӗлмелле чӗрене пыракан сӑмахсем пулчӗҫ. Тӳрех каламӑпӑр ӗнтӗ, хӑш хуравне йышӑнать Николай Михайлович, вӑл кайран кӑна паллӑ пулӗ. Пирӗн тепӗр ыйту та пур, аса илтерер-ха. Парнисене кӑтартнӑ май. Ҫапла, эсир халӗ вот ытларах чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет пирки пырать калаҫу. Парнисене кӑтартнӑ май тепӗр ыйтӑвне калӑр. Тата тепӗр ыйту ӗнтӗ вӑл, эсир ӑна вот илтрӗр, малтан эп каларӑм. Кашни чӑваш хӑй патша. Мӗншӗн ҫавӑн пек калаҫҫӗ? Вот, вӑл питӗ кӑсӑклӑ, питӗ пӗлтерӗшлӗ ыйту тесе каласшӑн эпӗ. Мӗншӗн хальхи вӑхӑтра пурте темле патшана шыраҫҫӗ. Хӑйсене пӗрмаях патша кирлӗ. Анчах кашни чӑваш хӑй патша иккен, уншӑн патша ҫук иккен. Тӗлӗнмелле сӑмах. Мӗншӗн пек каланӑ? Нихӑш халӑхӑнне те ун пеккине илтмен эп чӑнах та. Тепӗр кӗнеке вӑл ҫапланчӗ. Питӗ кӑмӑллӑ. Халь ҫак телекуравҫа итлесе пӑхиччен, Николай Михайлович, Асамат ывӑлӑм нумай пулӑшать, пӗрле сӳтсе яватпӑр, калаҫатпӑр, темле ҫӗнӗ шухӑш патне килсе тухатпӑр тесе каларӑн, ҫапла-и? Атила ӗнтӗ вӑл халь ӑна вот сюжетра кӑтартрӑмӑр. Авланчӗ ӗнтӗ вӑл, ҫемьеллӗ, вӑл Питӗрте пурӑнать пуль. Асамат ӑҫта пурӑнать? Вӑл Чех, Чех ҫӗршывӗнче пурӑнать-ҫке, унта пӗлӳ илчӗ. Ҫапла унтах вӑл ҫав Турнов хулинче кӑҫал вӑл вӗренсе пӗтерет. Вот халӗ эпир диплом тӑватпӑр. Вӑл каллех хамӑрӑн чӑвашла темӑпах диплом тӑвасшӑн. Чикӗ леш енче вӗренсе калама ҫук паха пӗлӳ илсе хамӑр халӑх ҫинчен каласа парасшӑн ыттисене тата хамӑр халӑха малалла аталантарма ҫак яш хамӑр патах таврӑнасшӑн. Эп тӗрӗс ӑнланап-и? Ҫапла. Вӑл ӗнтӗ мӗншӗн хамӑрӑн хамӑрӑн енӗпех ҫак хамӑрӑн темӑпах тӑвасшӑн. Мӗншӗн вӑл ӑнланса илесшӗн ӗнтӗ ҫав темӑсем урлӑ хамӑрӑнлӑха. Вот ман калӑпӑр кӗҫӗнни Атила тронӗ, Атила утланӗ ҫавӑн пек, ну, ӗнтӗ питӗ капӑр, вӑйлӑ утлан тейӗпӗр, трон турӗ. Вӑл ӗнтӗ ӑнланса илчӗ, ӗҫлеме ҫавӑн урлӑ тата пӗлтерӗшне ӑнланса илчӗ. Вӑл мӗнле хӑватлӑ иккен ҫав утлан е трон тепӗр ӗнтӗ, Атила тронӗ. Вот Асамат та халь тӑват вӑл Пихампар темӑпа, Вот хӑйне майлӑ питӗ кӑсӑклӑ, анчах та вӑл ювелирка енӗпе пырать ӗнтӗ. Атила калӑпӑр тимӗр шаккассипе, вот, Асамат халь ювелирка енӗпе ӗҫ тӑвать. Сӑмах май каласассӑн, Асаматӑн куравӗ Чӑваш наци музейӗнче пулнӑччӗ-ҫке-ха. Ҫапла. Ӑна эпир тепӗр хут телекуравҫа ҫак самантра кӑтартма пултаратпӑр, анчах унччен телекуравҫа итлесе пӑхар. Тӑтӑшшӑн шӑнкӑравласа тӑраҫҫӗ. Пирӗн вӗсене эфира кӑлармаллах. Эпир ҫавӑншӑн уҫӑ эфира тухатпӑр. Ырӑ ир пултӑр, ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑ калаҫӑр тӑрхасшӑн. Ырӑ ир. Паллаштарӑр хӑвӑрпа. Итлетпӗр сире. Салам сире те пурсӑра та. Марина сире салам. Николай Михайлович салам. Николай Михайлович Чарӑнмасӑр калаҫӑр. Эсир мана астумалла, эпӗ сире вӗрентнӗ пиллӗкмӗш класра Лидия Михайловна эпӗ. Пиллӗкмӗш класра. Салам, Лидия Михайловна. Елчӗкрен шӑнкӑравлаҫҫӗ пуль апла? Аса илтӗр пуль. Ага. Эпӗ питӗ савӑнатӑп санпа, Коля. Питӗ савӑнатӑп. Мӗнле маттур. Ҫемйӳ те мӗнле маттур сан, ачусем те маттур. Тавтапуҫ сана ҫакӑн пек маттур ача пулса ҫитӗннӗшӗн, чӑваш тӗнчине аталантарнӑшӑн, чӑваш тӗне ҫакӑн пек хисепе хурса телевиденире те Эсир ҫапла ӳстернӗ ӗнтӗ. Чӑваш тӗнчине телевизорпа кӑтартнӑшӑн. Паллах, тавтапуҫ. Хумханатӑп, сире савӑнатӑп саншӑн. Эпӗ ҫак ыйту ҫине хуравласа пӑрахсан, вот шутласа пӑхӑр-ха. Чӑваш, кашни чӑваш вӗт-ха хӑй тӗнчи, ҫуралать, ӳсет хӑй тӗнчи. Ҫав чӑвашсем пӗчӗккӗн ӳссе ҫитӗнсе унан вара ватӑлса вилес, уншӑн ӗнтӗ тӗнче пӗтни шутланать. Ҫавӑн пек кашни ҫын пуҫтарӑнса чӑваш тӗнчи туса чӑваш тӗнчинчи енчен те ҫав халӑх кашни чӑваш тӗнчи пӗтсессӗн, паллах, чӑваш тӗнчи пӗтет вӑл. Ҫавӑнпа ӗнтӗ эпир тӑрӑшатпӑр чӑвашсене мӗнле те пулсан чӑваш тӗнчине пӗтерес мар тесе. Ман шутпа вӑл чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтеккине ҫав пулать. Вӑл тӗнче ӗнтӗ вӑл ҫут ҫанталӑк пӗтмест ӗнтӗ. Ну вот чӑваш ҫынни ҫавӑн пек чӑвашлӑха пӗтерчӗ те тӗнче пӗтет вӑл. Эп ҫавна каласшӑн. Тавтапуҫах сире. Тепӗр ыйту. Тӳрех иккӗшне те хуравлаймасть пуль ӗнтӗ. Халӗ вӗт телекураҫӑсемпе пӗрле сюжет пӑхасшӑн. Тавтапуҫах вӗрентекенӗре. Тавтапуҫ. Мӗншӗн тесен Николай Михайлович сирӗн эсир ҫакӑн пек ҫын пулнинче кашни вӗрентекенӗрӗн тӳпи пурах. Эпир ӗмӗр тӑршшӗпех хамӑр вӗрентекенсене вӗрентекенсен умӗнче пуҫа тайма тивӗҫ. Ҫапла вӗт? Пуҫа таятпӑр та. Тавах сире, вӗрентекенӗмӗрсем. Халӗ вара хисеплӗ телекураҫӑсем Асамат Балтаев куравӗнче ӳкернӗ сюжета пӑхма сӗнес килет сире. Тархасшӑн. Европӑра ят илнӗ медальер тесен хӑйӗн чаплӑ куравне сахалтан та 30 урлӑ каҫнӑ ӑста уҫать пуль теме пулать. Ачалла таса пит-куҫлӑ сӑпайлӑ ҫамрӑка курсан Асамат Балтаева халиччен палламан пулсан тӗлӗнмеллипех тӗлӗнетӗн. Икӗ ӳнерҫӗ ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ каччӑ мӗнпур ҫитӗнӗвӗшӗн ашшӗ-амӑшне тав тӑвать. Мана пӗчӗкренех тӑван культурӑна юратма вӗрентнӗ. Манпа аттепе анне тӑван чӗлхепе калаҫнӑ. Ҫавӑнпа эпӗ сирӗн умӑрта вот калаҫса тӑрап тӑван чӗлхепе. Ҫакӑ веҫех калӑплани мана ют ҫӗршывра хӑйне евӗрлӗ хӑват панӑ, хӑват парса тӑнӑ яланах. Ҫав хӑвата пула вот ҫавӑн чухлӗ ӗҫ тума пултарнӑ. Ҫапла Санкт-Петербургри Мухина ячӗллӗ аслӑ пӗлӳ паракан ӳнер шкулӗнчен тимӗрпе ӗҫлеме вӗренсе таврӑннӑ ашшӗ Николай Балтаев паллӑ художник икӗ ывӑлне тимӗрҫӗ сунталӗ ҫинчех туптаса калӑпланӑ тейӗн. Вӗсене куҫран вӗҫертми, ҫумӗнчен ями алла тытан ӗҫ меслетне ӑнкарма хӑнӑхтарса ӳстернӗ. Ашшӗпе амӑшӗ тӗпренчӗкӗсене хӑйсем пӗлекен ӑсталӑха тӳсӗмлӗн те юратса ӑша хывма, Тӑван халӑх юмах-сӑмахлӑхӗнче упранса юлнӑ пӗлӗвӗн ылтӑн тӗпренчӗкӗсене пӗрчӗн-пӗрчӗн тупса ҫӗнӗ ӗмӗре тавӑрма вӗрентнӗ. Ывӑлӗсем пур енлӗн аталанччӑр тесе Балтаевсем вӗсене пӗрремӗш класранах Шупашкарти Лебедев ячӗллӗ музыка лицейне панӑ. Ман тете вӑл пӗрремӗш, маншӑн ӗнтӗ вӑл иккӗмӗш атте тӗрӗссипе каласан. Ну, вӑл эпир пӗчӗккӗ чухне, ӳснӗ чухне вӑл пӗрмай мана хӳтӗлетчӗ. Ман, ну, тата тӗслӗх ӗнтӗ. Эпӗ хамӑн йӑха ӗнтӗ ҫичӗ сыпӑк таран пӗлеп. Вот. Вот ҫавсене пӑхнӑ пуль ӗнтӗ. Ман асатте тимӗрҫӗ пулнӑ. Мӑн асатте ман кӑмакасем купаланӑ. Вот ҫавӑнпа та эпир пурте леш пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса ҫынсене усӑллӑ ӗҫ тума тӑрӑшнӑ. Балтайсем пӗрмай ҫак пулнӑ. Лицейра вӑл ӳкерчӗксемпе аппаланать. Кӑтмана кӑтартать чӑваш паттӑрӗсем, улӑпӗсем. А вӑл вӗт-ха астӑватӑр пуль. Аслӑ Таяпа ялӗ пурӑннӑ 1000 ҫул. Ҫав 1000 ҫул тултарнӑ ятпа вӑл пысӑк ӳкерчӗксем турӗ те вара лицейра курав йӗркелерӗ. Ун чухне вӑл виҫҫӗмӗш класра вӗренет. Ҫутҫанталӑк панине пурнӑҫа кӗртсе, хавхаланса вӑл хӑйӗн шухӑшӗсене пурнӑҫа кӗртме пултарать. Ҫавӑншӑн эпӗ питӗ телейлӗ. Тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн ҫемье канашӗн йышӑнӑвӗпе арҫын ача ятарласа акӑлчан тата чех чӗлхисене тӗплӗн вӗренсе Ашшӗ пекех гравер пулас ӗмӗтпе Европӑри чи лайӑх пӗлӳ паракан лицейсенчен пӗрне ҫитсе вырнаҫнӑ. Каярах Аттила шӑллӗ те ун ҫулӗпех кайнӑ. Асамат вӗреннӗ вӑхӑтрах историпе, Чехипе Словакири паллӑ пулӑмсемпе ҫыхӑннӑ патшалӑх конкурсӗсенче ҫӗнтерсе Европӑри пысӑк маҫтӑрсене те тӗлӗнтернӗ. Асаматӑн ӗлкипе пустарса кӑларнӑ ылтӑн-кӗмӗл тенкӗсем Наци банкӗнче сум ҫӗнсе илнӗ. Чи паллӑ коллекционерсен пуххинче упранаҫҫӗ. Тӑмран тума тытӑнатпӑр, ӑна гипсран юхтаратпӑр, ҫав гипсне кайса паратпӑр тенкӗ пичетлекен фирмӑна. Ӗҫ вырӑнне ӗнтӗ. Унта вара пичетлесе хураҫ те лавккасене сутма ӑсатаҫҫӗ. Сутнӑ ҫӗрте те татах уявласа, ну, кашни тенкӗне мар, анчах та пӗлтерӗш, чи пӗлтерӗшлӗ Чехи ҫӗршывӗшӗн Тенкӗсене вӗсене уявласа уҫаҫҫӗ. Унта эпӗ ларап, алӑ пусса килеҫ коллекционерсем тата саламлаҫҫӗ мана. Чехсем питӗ лайӑх кӗтсе вырнаҫтарса ҫынна вӗрентсе кӑларчӗҫ. Вот малалла та кунта вӗренет вӑл. Халь вот Пӗлетӗр, ӗҫчен ҫынсене пӗтӗм ҫӗрте юратаҫҫӗ, килӗштереҫҫӗ. Вӑт ҫакӑн пек тӗлӗнмелле ҫемье. Шел пулин те, Николай Михайлович, пирӗн эфир вӑхӑчӗ хӑвӑрт иртсе кайрӗ, пӗтӗмлетӳ тума кӑна вӑхӑт юлчӗ. Ҫавӑнпа та хуравне халь хӑвӑр калӑр, кама парне парассине те тархасшӑн. Хуравӗ ҫавӑн пек. Кашни чӑваш хӑй патша, вӑл ӗнтӗ мӗне пӗлтерет? Кам хӑйӗн тӑнӗпе пурӑнать, ӑна кирлӗ мар патша, вӑл хӑй патша. Тепӗр хурава ӗнтӗ, тепӗр ыйту ҫине хурав тӗрӗс пачӗ Людмила Михайловна вот чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет тенӗ те вӑл хӑҫан эпир хамӑрӑн культурӑна пӑрахӑҫлатпӑр, вара пирӗн те тӗнче пӗтет. Мӗншӗн кашни халӑх вӑл хӑй тӗнче. Ҫавӑнпа та ҫак парнесем ун валли, ман вӗрентекен валли. Саламлатпӑр сире. Саламлатпӑр, тавтапуҫах. Мӗнех, шел пулин те телекуравҫӑсемпе сывпуллашмалли вӑхӑт ҫитрӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, патша пек туйса пурӑнас тесессӗн эппин пирӗн хамӑрӑн ӑспа, хамӑрӑн тӑнпа пурӑнма пӗлмелле. Ӑс пултӑр тесен, тӑн пултӑр тесен шухӑшламалла, ваттисен шухӑшне ӑша хывмалла тата малалла аталанма тӑрӑшмалла. Чӑваш тӗнчине пӗтме парас марччӗ. Тӗн чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет. Сыв пулӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, тепре тӗл пуличчен вӑй патӑр сире, илемлӗ кун сунатпӑр.